Џьым-џьым, бҭҵаара ԥхашьарам. Абри уара сабоудыруеи? Акрыҵуеит быздыруеижьҭеи, Марҭа. Мықә архаҿы ҽырҩрак аан аҽыҩ бақәтәан бызбахьан. Уи аахыс? Хәышықәса ҵуеит. Усҟан бара зынӡа бмаҷын. Аф-цырҟьа иаҩызаз аҽыҩ игәаӷьны бахьақәтәаз, иахьагьы ссирушәа избоит. Иҟалап аҩымҭа Ахра шкәакәа ахьӡи актиор ихьӡ Ахреи баша еиқәымшәазаргьы. Амоноспектакль аԥҟарақәа рыла актиор заҵәык иоуп ароль назыгӡо. Аҩымҭа афырхаҵа хада Асҭана ихаҿсахьа аарԥшра иҽазишәоит актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа. Марҭа! Марҭа! Ҽнак зны аӡиас ахы ықәын зылаԥш еиқәшәаз Асҭанеи Марҭеи абзиабара рыбжьалоит, аха урҭ рыԥсҭазаара ахьеиларҵаз аҭыԥҳа лашьцәа ирҭахымхеит. Убас шакәызгьы, Асҭанеи Марҭеи аӡәгьы иҳәатәы хамҵакәа Ахра иаҿалоит. Уи аамҭазы аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит, Марҭа асыԥса даҵахоит. Ари ахҭыс хлымӡаах иахҟьаны Асҭана агәырҩа иҽаиҭоит. Ашколтә программа аахижьҭеи, аиаша азыҳәан, даараӡа исгәаԥхон. Ашкол саналгазгьы сеиҭаԥхьеит, даҽазныкгьы абри аԥхьара сылшартә еиԥш, џьара схы ԥысшәартә еиԥш сҟалондаз ҳәа сгәы иҭан. Абри аҩымҭа амоноспектакль ақәыргылара азыҳәан ибзиахарын, мамзаргьы фильмк ҭыхзар, аҽакы ани иаҳшалацәажәоз ҳазкылҵт абрахь. Нас уи сара исыдигалоит, са сыхәмаруеит ҳәангьы зынӡа макьана схы ахьааӡам. Инсценировка ҟаиҵеит ажәабжь иалхны амоноспектакль алҵыртә еиԥш. Сҩымҭа хәыҷык аус адулатәын, иара аҩымҭа шааҵәҟьаз, самоноспектакль ахь узиагаӡомызт. Аус адиулеит. Нас маҷ-маҷ ашьшьыҳәа ҳаицалагап, иалҵуа ҳбап. Азнык азыҳәан сацәшәеит. Знык-ҩынтә аара мап ацәыскт, аха зегь акоуп, иулшоит, еицаҳҵоит аниҳәа сыгәра анига, ари аус ааны агәрагароуп иаҭаху. Агәреибагара ахьыҟалаз, иҟамло акгьы ыҟаӡам. Амонақәыргыламҭаҿы ихәмаруа актиор идҵоуп зныкала ԥшьба-хәба хаҿсахьа раарԥшра. Зны Асҭана, нас Марҭа, аҽазных уи лашьцәа уҳәа, зегь рхаҿсахьақәа ахәаԥшҩы изнаигароуп. Ари ақәыргыламҭа иаабаз излареиԥшым рацәоуп, иаҳҳәозар, аҩымҭа аҭоурых еиҭаҳәоуп еиҳарак ахореографиала. Уи азы аспектакль дадыԥхьалан аҭыԥантәи ахореограф. Переживала за то, что как бы я могу чисто хореографически немножко отойти от того, что как бы хочет режиссёр. И, ну, как бы они меня направляли, помогали, я старалась максимально приближённо сделать, чтобы это было, ну, пластически выдержать, ну, более так сдержанно и не углубляться более, ну, в хореографические какие-то движения, а чтобы это именно было пластически, эмоционально, вот эти все переживания, которые он испытывает в этих этюдах, я пыталась именно пластически это всё показать. Аԥсуа театр азы ари раԥхьатәи амонақәыргыламҭаӡам, аха иазгәаҭатәуп акырӡа шааҵуаз асцена иамбеижьҭеи. Уажәы ҩаԥхьа амоноспектакль Аԥсуа театр асцена азырхынҳәра зхаҿы иааиз арежиссиор қәыԥш Беслан Лагәлаа иоуп. Абри сашьҭахь ижәбо адекорациақәа роуп иҟало, аха иҵегь маҷк ацлоит. Адекорациақәа ҳазҭызхыз асахьаҭыхыҩ Нодар Ҵәыџьба иоуп. Иара художникс дамоуп ари аспектакль. Иашоуп, аклассикатә жанр аҿы амоноспектакль уи зынӡа даҽакуп, аха ари хәыҷык даҽа ганк ахь ииаҳгеит, ари классикатә жанрӡам, ари еиҳа иахьатәи аамҭа иақәшәо спектакльуп. Уи азыҳәан иҟоуп адекорациақәа, еиуеиԥшым ареквизитқәа, актиор ихәаша, актиор ицхрааша ихәмарраҿы. Амонақәыргыламҭаҿы арольқәа рынагӡара шыцәгьоугьы, актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа уи мап ацәимКӡеит. Аҩымҭа ақәыргылаҩ изцәырҵыз аидеиа аҳәынҭқарратә аԥсуа ҿартә театр анапхгара адгылеит. Ицәгьоуп уамашәа аӡә имацара сааҭк акыр рхны дықәгыланы ахәаԥшцәа рыблақәа зегьы иреихәаԥшуа, ахәаԥшцәа идиԥхьало, ари зегьы ирылшаӡом. Актиор дуӡӡақәа ыҟоуп, аха зынӡа ари аԥхьараҿы изымнеиқәа рацәоуп. Ари аҟазараҿы даара иуадаҩу, даара аҭакԥхықәра зду акоуп. Зегь акоуп, абри илыршаны, иҩыза арежиссиори иареи еицхырааны илыршаны, ҳаргьы маҷ-саҷқәак иаадыруа аниҵаҳҳәо, абас қәҿиарала ицәырыргап ҳәа сгәы иаанагоит. Амоноспектакль «Ахра шкәакәа» азы ҷыдала амузыка аԥҵан, уи автор, акомпозитор Абзагә Марыхәба аԥхьа гәҭакыс имаз аспектакль ахәҭақәак рзы амузыка аԥҵара акәын, аха аҵыхәтәан иара дшақәымгәыӷӡоз ала, иаԥҵамҭа ақәыргыламҭа зегьы иаднакылеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр адиректор ихаҭыԥуаҩ Мдар Сақаниа иажәақәа рыла, ари аганахьала ахәаԥшцәа ргәаанагара дара рзы акырӡа аҵанакуеит. Абзиабара иахылҿиааз алашареи, иара убас абзиабара иахылҿиааз алашьцареи. Амоноспектакль аҿы ибзиаӡаны иаарԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит убри. Абри аҩыза аҩымҭақәа иҵегь ирацәаны иқәыргылалазар, егьырҭ еиуеиԥшым атеатрқәа рҿгьы аԥсуа драматургцәа рҩымҭақәа, адрама иадҳәало, абзиабара иадҳәало аклассикақәа. Абарҭ ирацәаны иқәыргылазар, аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура аиқәырхараҿы шьаҟаны иаҵагылап ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Ҳәарада, ахәаԥшҩы дхысхраны иҟоу, абзиабара цқьа зҵоу ақәыргыламҭа ҟалоит цәыббра 16 рзы Аԥсуа драматә театр азал маҷ аҟны. Ишәашәмыжьын. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.